1993 шықәса аҵыхәтәантәи сентиабртәи ажәылараан иҭахаз аԥсадгьыл ахьчаҩцәа рхыԥхьаӡараҿ дыҟан апатриот ду, еицырдыруа аԥсуа поет Кьарчал Чачхалиа-иԥа, Аԥсны афырхаҵа Валери Чачхалиа. Иара дызгашаз ахы иқәшәеит Аҟәа араион Акаԥ ақыҭан. Аибашьра иахаҳгаз, аҵыхәтәантәи иҭахаз ҳаруаҩ иҭыԥ дықәҳамҵакәан аибашьра нҵәеит ҳәа иҳаԥхьаӡаӡом. Абра аҷкәынцәа активистцәа, ҳара Баслаҭ ақыҭа иаланхо аҷкәынцәа, даара аус рухьеит уи аганахьала. Абри иахьа уаҵәы иҟаҳамҵар, амшқәа цар, ҳара иаҳхашҭыр, апоколение игылоу иҟарҵаӡом. Ҳара иҟаҳҵароуп зегьы. Ҭорагьы ишәасҳәоит, иҭабуп даараӡа. Иҭаҳцәа абзиара шәымазааит. Валери Чачхалиа дахьҭахаз аҭыԥ ашҟа иааит иаҳәшьа иԥшәмаԥҳәыс иԥа Дадын, ицеибашьуаз иуацәа, иҭынхацәа. Валера Чачхалиа, Чачхал ҳәа хьыӡ ҷыдас изырҳәоз, иџьабаа рацәан Аԥсны амилаҭтә хақәиҭратә қәԥара аҭоурых аҟны. Иара изныкымкәан Нхыҵ Кавказ дцахьан ҳаиашьаратә милаҭқәеи ҳареи ҳаимадара арыӷәӷәаразы. Убри аԥхьаӡа ихацыркны иртытны иаҿыз Гиви ҳәа Адлеиба, нас, иқәра аҟаӡамкәа иԥсҭазаара далҵит. Амышьҭахь игәыгәҭаханы иҟан ԥыҭраамҭак. Ашьҭахь Вадим Мархолиа абри дашьҭалан, архивқәа роума, егьиума, иаҳзымԥшаацгьы рацәазар акәхап. Ну, ҳаицхырааны акакала, ҩба-ҩбала абас еидкыланы иҟаҳҵо, иахәҭоу аусоуп, иахьынӡаҳалшо инаҳагӡалоит, иаҳзынамыгӡогьы ҟалозар акәхап, ацхырааҩцәагьы ҳамоуп, аха ҳа ҳнаҩсгьы иацызҵогьы аӡә дыҟоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Кьарчал Чачхалиа-иԥа Валера даныхәыҷыз инаркны аԥсадгьыл абзиабара иларааӡон иаби иани. Иара данхәыҷӡаз инаркны агәымшәа ззырҳәоз, амыцхәгьы деилҟьацәан иара данхәыҷыз. Абас дыҟан, аибашьра анцоз уи зегьы ирзымдыруазар ҟалап. Ҩынтә-хынтә шьхала мацара Тҟәарчал дцан дааит, аибашьра шцоз шьапыла. Убри ааран рхы иманы. Дадын Чачхалиа Валера иҷкәын иҭоуп ҳәа реиҳәеит агәаларшәаратә ҭӡы ақәыргылара аԥшьа згази иҟазҵази. Иазгәаҭатәуп Маманти Бганба, Важь Адлеиба, Фридон Ламиа, Вадим Мархолиа абас еиԥш фырхаҵарала иҭахаз аԥсадгьыл ахьчаҩцәа рбаҟақәа рықәыргылара аус еизааԥсоуижьҭеи акыр шҵуа. Уаанӡа 2001 шықәсазы Гелаев напхгараз иҭоз ақырҭуа террористцәа Георгиевка ақыҭан инҭазырхаз хәҩык рбаҟа ықәдыргылахьан арҭ арԥарцәа. Арҭ абаҟақәа авторс дрымоуп хәыда-ԥсада иҟазҵо аскульптор Мурман Кучбериа. Даур Инашәба, Саида Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.